Eh? Which kind thing be this? Eh? Ah, the god of stone. Ah, my brother, wetin happen now? Wetin happen now? Why you dey do like this now? Why I no go vex? Wetin happen? No be why you drop Benin boy? You come my shrine o. Eh. You still carry motor come. Eh. See, no be the motor wey you carry come sef. The motor worth almost 10 million o. Ha! I dey tell you o. You hear wetin this boy dey tell me? Wetin tell you? He tell me say all this, okay, dey reason this kind matter o. Eh. Dem now wey be yahoo now, dem think say all those kind dressing wey be say dem dey dress, dey carry big big motor dey waka. Dem think say me I no like am eh. Ah, you na your work na to do work for them now. Dem think say I no like am. You come my shrine, you say you wan do money ritual. Eh. You come dey tell me say ma do ritual. I come ask am say like how much you want o. You come dey tell me say 10 billion. 10 billion naira. 10 billion naira. I do am for am na, no be your work. Which kind yeye thing be that one? Me, I fit do that kind 10 billion naira ritual? Na me I go sit down for that shrine. Ah, I come sit down for that shrine, dey waste my time say I come do ritual for 10 billion for person. You come go now, come dey go dey flex. See chain wey you dey wear sef. That chain wey you wear so no be small chain you wear for neck. You come meet me say make I do ritual. Okay, wetin come dey pain you for the matter now? The thing wey dey pain me now be say ba, me, I wish I fit make that kind money. I come sit down for that shrine say na person I wan come dey do ritual for am. As I dey comot now, wetin dey make me vex now? I wan go meet person wey stubborn pass me. I go carry the matter go meet the man. If I carry the matter, I pray make God carry that yahoo boy come back. As you dey come back so, if I go collect better strong juju, I go turn that boy to cripple. If I no make am mad, I go turn am to cripple. Ha! But you no do anything na. Me no be money say you wan make. Why you go tell me that kind money? Even my this thing, my talk and do sef. As you measure the money, the talk and do wey be say e no dey fall for ground, the thing fall for my hand. This one wey I put for neck, the rope goat cut put for ground. Why you go call that kind money? Hey, yeah, sorry o. As I dey now, I dey go down meet baba. If I see that boy, I go turn am to, I go crip am. At all, go come. I wan go now. Go come. If you know the boy, run now. Talk.